Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio VRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 11 bulan 12 begulai enggau aku Sami Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Bala pengari ti berdiri minta pilih cakah ngatur kimpin sekali ke betunga enggau mensia mayuh tauka ngena online. Taja pia nama timbal rakyat kelebih agi pengundi. Orang di menua kandang adap kata Sarawak ba Sitak Dun Bukit Kota ngarap ke pengari rakyat ulih mai pemansang ti sama bela di menuanya. Waktu hampir kan pilihan raya ini, kita berharap, bahagian Limbang berharap siapa-siapa yang akan dipilih oleh wakil rakyat nanti dapat melaksanakan tugas-tugas yang telah diamanahkan oleh rakyat seperti pembangunan jalan-jalan raya, apa-apa keperluan rakyat harus dipenuhi. Dapat mewujudkan Bandar Limbang yang lebih maju di masa akan datang dan memberikan kemudahan kepada rakyat, terutama sekali di daerah Limbang, untuk kemudahan yang lebih baik. Sebagai rakyat Limbang amat berharaplah kepada pemimpin yang dipilih rakyat nanti akan lebih cakna kepada keperluan utama dan kebajikan rakyat di Limbang. Kita tahu rakyat di Limbang ni begitu berdepan dengan masalah laluan jalan raya menghubungkan daripada Limbang terus ke Miri tanpa melalui Brunei, khususnya bagi kes-kes kita masalah. Sitak Dun Bukit Kota diperebut ke empat ikut orang, ianya pengari ari GPS, PBK, PSB ngau orang ti berdiri ngati ke diri. Meri empas ke cukup manah ngagai gaya politik menua Sarawak. Pihak ko aktivis belia Hairul Anwar Shazali pasal pengawak ti nganjung mayuh agi pengari kagi biak ba PRU Dun Sarawak ke-12. Jadi benda tu penting. Jadi untuk memastikan ada succession plan yang baik, kita perlukan generasi belia muda tu tadi terlibat sedikit demi sedikit untuk memastikan supaya peralihan kuasa suatu hari kelak daripada satu generasi ke satu generasi lain menjadi satu peralihan yang lancar dan yang sempurna. Khairul Mansur ke Jako tu udah ti nyadi temuai ba program Sarawak di Hati ke ditabur ke ba Sarawak FM. Ngenang tangkup pengawak pengari kaki biak nyadi sikup pengari rakyat, Khairul Anwar Shazali madah ke nyok berpanggai ba gaya pemanah pengawak ti dipejalai ke pengari nyak empu. Ia madah ke pengari kaki biak patutnya dia ke diri serta seruran belajar ari mayuh bengkah pengawak bala tuai ke dulu agi ngambil ulih berjalai ke pengawaknya ngau manah ngari ke bala rakyat. Khairul mega minta bala nembiak ke udah tau ngundi nurun ngundi mayanya ila. Ba Puak Negeri Besai Kuching serta dikelingi aktiviti ekonomi ti cakah, Dewan Kaunsil Negeri Satu ngembuan potensi jadi palan pemungkal pengerembai ekonomi digital ti ulih ngangkat ke penghidup rakyat dudi hari ila. Manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS Rambau Pengawak Pilih Besai PRU Dun Sarawak ke-12 ti dilancar ensana meka numpu dekat terus nyungkak pemansang tanah kenyalang ngena agenda ekonomi digital. Lecturer Universiti Malaysia Sarawak Unimas Dr. Amar Reza Ahmad Rizal ba penemu ya madah ke perintah menua udah bebenar ngada ke ekosistem dikena ngerembai ke ekonomi digital ti endang amat meri penguntung ngagai rakyat kena ngangkat ke pun penatai belanja sida. Ku ia tu boleh diperhati baru strategi ekonomi digital Sarawak ti dilancar ke tempoh 2018 ngagai 2022. Kelimpah mai pemucur guna aplikasi e-wallet ti ditumbuh ke perintah menua ianya SP Global. Berbangnya ba General Manager Sarawak Multimedia Authority Dr. Zaidi Raza madah ke aplikasi e-wallet SP Global mega dikena di menua pesisir kalau nakak dia tu bisik 83,000 orang dagang berregister ngena aplikasinya kenya dilancar dalam tahun 2017. Dia madah ke tu ngayan ke bisik sidak ke diau di menua pesisir mega udah boleh nerima pengawak ti dipejalai ke perintah serta udah ngasai ke penguntung ngena SP Global kena ngericah kaki ekonomi digital. Nambah ke nya begulai enggau perintah menua Sarawak, SP Global deka ngangkat agi pengawa ngiri pemereti ati ngagai raban bansa di menua pesisir ngambi sida bisi agi pengandal bebeli tauka bejual ke barang ngena e-cash inya aplikasi SP Global. Dun Satok bisi 14,314 pengundi beregister rambau PRU ke sekali tu, kalai kira 23% ari pemayuhnya pengundi nembiak baruh 40 taun. Sitak Dun Satok sebedau tu diari ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg deka dipelaban ke tiga iku orang inya ari GPS Datuk Ibrahim Baki, Parti Keadilan Rakyat Datuk Nur Irwan Ahmad Nur enggau Parti Bumi Kenyalang Awang Badli Awang Ali. Pengari Sitak Dun Krian Datuk Ali Biju ti nyurut ke diri ari ti betanding dipinta meri penerang pasal perkara tu ngagai pengundi ba Sitak Krian. Pihak ko Sapit Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Itu adalah sesuatu yang kita amat hargai kerana kita sudah mempunyai persetujuan bahawa untuk pilihan raya negeri ini mereka akan memberi sokongan kepada GPS. Datuk Ali Biju ke mega Vice President Bersatu Sarawak nyurut ke diri ari ti betanding dikena meri sukung penuh ngagai pengari GPS baka ke udah disetuju bala tuai ba dua bengkah partinya. Siti riput polis sudah digagak ba Balai Polis Sentral di Sibu pasal siku imam ba sebuah surau di Sibu ti nabur ke Jakub Petenah ngagai penyandang Sitak Dun N55 Nangka Dr. Annuar Rapaee. Riput polisnya digagak Setiausaha Angkatan Warisan Anak Sarawak Awas Muhammad Junaidi Sambang. Junaidi madah ke imamnya nulis poster ti madah ke Dr. Annuar Rapaee, bapa pencerobohan, pembangunan segala-galanya. Ngau siti agi poster ke ditulis kena leka jaku Kampung Tergadai. Ianya boleh menimbulkan fitnah dan berbentuk hasutan. Jadi kita nak Haji Rabiek bertanggungjawab di atas kenyataan tersebut dan kenyataan ini boleh mengelirukan rakyat. Dan kita tidak mahu orang-orang yang senang diperbodohkan dengan kenyataan-kenyataan seperti ini. Yang harap ke imamnya oleh berarti ke pemucur ke dah dicapai Dr. Anwar bakat laporan prestasi tidak lancar ke penyandang Sitak Dun Nangkanya apin lama ke udah. Keprihatinan Kerajaan Sarawak terhadap rakyat yang berdepan wabak COVID-19 dizahirkan dalam pelbagai inisiatif termasuk diskaun bil elektrik dan bil air menerusi pakej bantuan khas Sarawakku Sayang. Demi meringankan beban rakyat, kerajaan telah membelanjakan 538 juta ringgit secara keseluruhan sejak ia mula diperkenalkan pada April 2020 bagi tempoh sehingga Disember tahun ini. Bagi bekalan air, kos berjumlah 32.1 juta ringgit. Dari Julai hingga Disember tahun ini juga ditanggung oleh Kerajaan Sarawak. Bila waktu kemarau ya memang susahlah. Kami terpaksa ngangkat air dari telaga air, kayak bantuan dari Jabatan Kebajikan ngantar air dalam bentuk botol mineral dengan kami kampung tu. Untuk kami rasa sangat gembira lah apabila air dapat datang pada kampung yang nyeberang air tu. Rasa gembira lah sebab kemudahan dah ada semua api air. Oh, terima kasihlah dengan kerajaan. Betemu baru. Raban orang bekebun mit sawit di Pelilih Serian dipinta rejister enggau Opis Minyak Sawit Malaysia, MPOB, enggau nyadi kaban Koperasi Nanam Sawit di menua Pelilih Serian Berhad, KPSM. Sapit Menteri Kebun Dandang Besai enggau Komoditi Datuk Willie Mongin madahka kebuah alai piak laban perintah keras deka nambah sereta ngangkatka pemanah buah sawit nengah Pensijilan Minyak Sawit Mampan Malaysia, MSPO, ngujungka tu ila ulih nambahka penatai pemisi raban tu. Iya madahka di Serian bisi 559 iku orang bekebun mit ti benung nanam sawit ba alai ti bulih 2167 hektar enggau rejister nyadi kaban Kelompok Minyak Sawit, SPO CQ 6, di Tebedu. 861 iku pekebun mit udah rejister enggau SPO CQ 5 di Serian ke nanam sawit ba endur lebih 4000 hektar lalu 1426 iku bedau rejister enggau MPOB dikena ngulihka sijil MSPO. Datuk Willie madah ke orang ke bekebun mit sawit ti nyadi kaban KPSM deka bulih penguntung ti disediaka enggau nerima dividen ti tinggi. Iya mansutka jaku tu ba program Jelajah Agro-Komoditi enggau tanda hashtag Keluarga Malaysia ba Dewan Balu Langui Tayung Langui, Kampung Pichin di Serian. Ba program KPSM Pelilih Serian Berhad, agih belanja 73,950 disediaka nengah skim meli jentera dikena meli jentera ke baru. Sama bisi diatur nya pengawa lenyerahka perengka kena nyaga diri PPE ngagai 30 iku orang bekebun mit. Sarawak ba penuduk entara empat palan alai meranakka pokok pemadu manah di Malaysia ba pengawa ngaga barang kenyau berapa taun ke udah lalu. Pemujur nya ulih dijapai taja betapi enggau mayuh bengkah penanggul nyengkaum atur mindah betagang. Sapit Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan madahka taja betapi penanggul ketegal pandemik COVID-19, Sarawak ulih nyapai meranakka pokok nyentuk ke 15.7 bilion ringgit ba taun 2020. Iya mansutka jaku tu lebuh ti nemuai sambil gawa ngagai Tayo Yuden Sarawak Sendirian Berhad, iya nya siti palan baru alai meranakka puku ari Jipun di Zon Perindustrian Samajaya Kuching. Ngenang enggau silik iya madahka Taman Perindustrian Samajaya nyediaka pengawa puang ngagai lebih 13,700 iku orang ke alai ari penyampau nya 98% orang ari menua tu empu. Berita tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Terus nitihka SOP ti udah diletak. Enggau tu aku Sami Pat madah kediri mupuk dulu.